Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Secara istimewa habibana wa sayyidana Hadratal Habib Syekh bin Faqih. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Rizkan Hidayat selaku pemangku MDT Al-Khosyiah. Bân sadhâjâ para ghuru sè ampon alèngghi è kasempatan malem mangkèn, ajunan Kyai Hasiruddin, ajunan Kyai Haji Rahmat Nur, ajunan Kyai Muhammad Romli, ajunan Kyai Muhammad Hasyim Asy'ari, ajunan Kyai Abu Sairi, ajunan Kyai Suaidi, ajunan Kyai Rafi'i, ajunan Kyai Su'aib, bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora. Dân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, pemangku dhisa beserta aparatur dhisaèpon, bân sadhâjâ para rabu, para undangan, lakè' otabâ binè', wali santriwan dan wali santriwati, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempatan malem samangkèn, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apangghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong apolonga kaulâ ajunan sa'at mangkèn alako to'at. Mandhâr kaulâ ajunan ta' karowa apolong è lalangon bisaos, sampè' ka akhèrat kaulâ ajunan mandhâr pagghuna apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan anyo'on mandhâr kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at mangkèn termaso' dâ' ka kalompo' bân golongan sè èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atta, sehingga ketika kaulâ bân ajunan ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, è zaman sè akhèr kadhi samangkèn, sè bhâghus ka'dinto Kecuali bhârâng sè bâdâ sangkut paut kalabân ajunanèpon Allah, bân bhârâng sè bâdâ sangkut paut kalabân ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Ponapa lan-jhâlânna kabhâghusân ka'dinto, hadirin? Tadâ' polè kecuali èlmo syariat, èlmo aghâma Islam. Zaman kadhi ponapa'a saos, sè laèn ka'dinto budhu, sè laèn ka'dinto ta' saè. Èlmo ka'dinto pagghun adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan nèka salamet. Baik èlmo ka'dinto manfaat atau ilmu itu tidak manfaat. Parlo dikaonèngè, karena sanèka. Bâdâ sèttong dhâbu sanèka. "Al-alim wa lam ya'mal bi'ilmihi mu'adzabun qabla ubbadil asnami." Bâdâ sèttong dhâbuwân, orèng sè andi' èlmo, ternyata èlmona ta' èamallaghi, orèng sè andi' èlmo syariat Islam, pas èlmona ta' manfaat, èlmona ta' èamallaghi, mu'adzabun qabla ubbadil asnam atau qabla ubbadil autsan. Orèng sè andi' èlmo pas èlmona ta' èamallaghi, nèka budiyân èsèksa lebbi awwal dâri orèng sè nyembâ patung. Hadirin, dâri dhâbuwân ka'dinto akhèrra ètafsèrè bi' sèttong ulama. Sala sèttongnga dân kaulâ mèreng dhibi' dhâbuna Allahu yarham Kè Haji Maimun Zubair, Sarang, Jhâbâ Tengnga. Kè Maimun pas adhâbu sanèka. Iyâ, orèng sè andi' èlmo, èlmona sè ta' manfaat, budiyân lakar èsèksa sabellumma orèng kafir. Tapè maksodda sè èsèksa sabellumma orèng kafir, nèka nunju'aghi sakèng dâri moljâna orèng sè andi' èlmo meskipun ta' manfaat. Sè èsèksa kaadâ' nèka kèng ma' lè-marèna, ma' lè-marè kaadâ'. Dhâddhi sè èsèksa dâ'-adâ' nèka bânnè kèng marghâ jhubâ'âng. Tapè kala èsèksa kaadâ', mon sè èsèksa, èsèksa kaadâ', berarti sè marè, marè kaadâ'. Jelas, jelas. Dhâddhi bânnè pas èsèksa dâ'-adâ', pas marèna marè dhi-budhi, bânnè. Orèng andi' èlmo sè ta' èamallaghi ka'dinto, mu'adzabun qabla ubbadil autsan, qabla ubbadil asnam. Ka'dinto èsèksa kaadâ', dhâbuna Kè Maimun Zubair, orèng sè andi' èlmo ka'dinto budiyân èsèksa mon ta' èamallaghi, èpaghâlluwân bân orèng kafir. Maksodda, sakèng dâri istimewana orèng sè andi' èlmo, sehingga meskipun èlmo ta' èamallaghi, ka'dinto pagghun andi' kamoljâ'ân. Buktèna, è akhèrat bi' Allah èsèksa kaadâ', sè èsèksa kaadâ' ka'dinto ma' lè dhuli marè, ma' lè dhuli èsabâ' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, goyu. Nah, iyâ. Jhâ' rèng èdu'aaghi bhâghus cengngeng. Anapa ojhâng sampèyan? Ghulâ enten ta' ojhâng? Oke. Mè' cellep jhâng ghulâ. Jhâ' ghulâ ghellâ' ojhâng kè, sowab ojhân ghellâ' kanto kè. Alhamdulillah, berarti para' nambârâ' nèka. Ngghi? Kan bhâko la marè pon. Berarti karè zamanna rèng tanè namen padi, jhâghung, kacang, namen kacong apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, dhâbuna Kè Maimun Zubair, mon pas èartè'è orèng sè andi' èlmo sè ta' manfaat nèka lebbi jhubâ' ètèmbhâng orèng sè nyembâ patung, yâ mon sanèka yâ ta' osa ngajhi, mayu nyembâ patung. Bahkan sanèka mafhumnya. Sehingga ca'èpon ulama, bhunten, orèng andi' èlmo nèka pagghun molja. Èlmo ka'dinto pagghun masalamet kaulâ ajunan sakalipun èlmo nèka ta' èamallaghi. Tapè èlmo nèka, hadirin, mon ta' èamallaghi budiyân ètanya'aghi, bhâkal èmènta'è pertanggungjawaban sareng Allah. Kèng pagghun, orèng andi' èlmo nèka pagghun lebbi molja ètèmbhâng orèng sè lo' andi' èlmo. Meskipun sè lo' andi' èlmo nèka ngamallaghi ibadah. Orang yang punya ilmu, ilmunya tidak diamalkan. Orang yang tidak punya ilmu, ibadah ka Allah. Lebbi bhâghus kamma? Bhâghusân sè andi' èlmo meskipun ta' èkalako daripada orèng budhu tapè ibadah. Apa napa? Karena ibadahna orèng budhu nèka lo' kèra paraddhu ka Allah. Jelas, jelas. Ibadahna orèng budhu nèka ta' dâ'-padâ ajunan Allah. Kèng coma sapora. Kaulâ bân sampèyan, oh ya mon dhiyâ kana' mayu jhâ' rèng kan ko' budhu ta' osa ibadah, makè ibadah ta' kèra ètarèma. Umpama, tapè bhunten mon è Madhurâ nèka orèng andi' èlmo kabbhi, Bu. Abhâjâng kan onèng, ta' ènggi? Onèng, maca Fatihah ya tokang, meskipun ta' patè pasè lah. La ro-karowa orèng lambâ', mon orèng lambâ' jhâ' la-kala kèng tadâ' ulama lambâ'. Mangkana mon lambâ' kan makè la Allah dhâddhi Allah. Astaghfirullah, ora Allah. Lambâ', ènggi. Tapè jhâ' lambâ' nèka kèng atèna loros, sè budhu kèng marghâna tadâ' sè ngajhâr lambâ'. Alhamdulillah dhâddhi bhuju'. Bâ makè dhikèran lambâ'. Ilahi Rabbi anta maulana, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Imamma mangkèn ngodâ santrè. Emba' è budi. Bandos, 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 bandos. Subhanallah wa bihamdihi daiman abadan. Alhamdulillah. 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 Kèng makè alhamdulillah jhâ' dhâddhi bhuju'. Alhamdulillah ya Karim ala kulli hal wa ala kulli ni'mah wa ni'matil Islami wal iman. Allahu Akbar. Lobâr, lobâr. Lobâr, lobâr. Sapa sè akota'aghi buru? Ora la. Mon mangkèn ka orèng alim kabbhi, ngartè kabbhi, ènggi. Makanya saking dari mulianya ilmu, pesan Nabi Muhammad, "Kun aliman." Jadilah orang yang punya ilmu. Mon bisa dhâddhi ulama. Al-ulama warasatul anbiya. Mon ta' bisa, ngaghuna bân ajunan dâ' remma sè mondhuka, jhâ' rèng la malarat mangkèn. Ana' la empa'. Ènggi. Sibuk la ta' ro-karowan bân arè. Entar ka pangajiân ghi' kèng lantar mangkana bu ghellâ' bâdâ sè jhuru ngonjhur, bâdâ sè lesso. Apa ènggi jhâ' mon binè' nèka bu kalakowan nèka ta' rè-marè, Bu. Jhâ' rèng anempiyan nèka jâgâ molaè sabellum sobbhu, ènggi. Ta' mon kè'-lakè' nèka makè jâgâ kol 5.30 lo' pa-apa. Tapè mon sampèyan kan tuntutanna ghi' kodhu atana', atana' ghi' ta' marè dimma sè ra-kora, ra-kora ghi' ta' marè dimma sè rèngkessan, dimma sè sapowan, dimma sè bâ-kombâ. Bhender? Ta' lem marè lakona. Mangkana tor kadhâng rèng binè' nèka mon ghi' èlopang, lo' ampo pas lanjhâng sè nyambit. Arapa? Lesso. Lako ta' lem marè. Nèka ècèr-cèr, nèka ghibâ molè nèka. Oh, ècèr-cèr. Sè ècèr-cèr ka bungkona, bhunten. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâgi kan larè, mon binè' nèka, ya Allah, mangkana sampèyan nèka. Mangkana bi' Sidina Umar sanèka, Bu. Sidina Umar bân Kanjeng Nabi nèka ketika ngadhebbhi rèng binè' ghighir nèka ètorot, ta' èsambidhi. Anapa mè' ta' èsambidhi? Bi' na'-kana' ngaran nyangku pil dacil kaulâ. Nyangku kancana polana nè'-kènè' kèya tok-tok bi' ko' marèna. Engko' rèya mè' kènè'-kènè' rajâ, Cong. Ngenna-ngenna. Rè karèna sè bâgi engko' rè. Nè conthèt kala' duwâ' karèna bâgi. Diberi Pak Bedha. Ta' nyarè ghibak sakalè ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana rèng binè' terrossaghi nèka, terrossaghi nèka. Rèng binè' nèka bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi dan juga oleh sahabat yang terkenal tegas, nèka èpakon maklumin, mon duka, èsoro torot. Ètoro'aghi dhâbuna Kanjeng Nabi kadâ'. Kanjeng Nabi dhâbu sanèka, "Wa idza istamtamat istamta'ta wa fiha iwaja." È, rèng lakè', sampèyan mon terro sennengnga apolong bân rèng binè', mon terro bhunga'a apolong bân rèng binè', lu'-bilu'na rèng binè' nèka kodhu tarèma. Artèna, dhâddhi rèng lakè' kodhu palegghâ dhâdhâ, narèma ketika orèng binè' nèka ampo ghighirân. Apa-napa? "Innal mar'ata khuliqat minad dila' al-mu'wajjah." Polana orèng binè' nèka lakar èghâbây dhâri tolang roso' sè bilu'. "Fa idza tahaffatta tuqimuha kassartaha." Mon bi' sampèyan èpalorosa sè bilu' nèka potong. Bâdâ bhârâng bilu' èsoro paloros. Pan èpalorosa potong. Malarat napa ta' malarat? Makanya menghadapi perempuan itu paling sulit. Dan kaulâ messèna man ka'dimman, wahai para laki-laki, jangan pernah menyalahkan seorang wanita karena wanita itu tidak pernah salah. Nah, ghu ta' akopa'. Akopa'. Makè la sè sala, makè sè bhendher empèyan, Ka', la neng-enneng èghighiri, Ka', èghi. Torot dâ' iyâ. Aman. Abu, mon pas sampè' nyambit sampèyan, bahaya, Ka'. Torot. Apa-napa? Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Wa idza istamtamat istamta'ta wa fiha iwaja." Terro sennengnga bân rèng binè'. Torot lu'-bilu', ghighir, tèghâl. Jhâ' krèna. Jhâ' sampè' maso' ka atè. Ma'lè sampèyan ta' sakè'. Atè la torot lagi dingngaghi niyat mustami'. Nah? Apa kok? Napa? Èsenthak. Èsenthak. Iyâ, tèghâl. La neng-enneng malèca', kor la kèdhi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Èghâl la torot, la torot ta' bisa. Jhâ' rèng binè' nèka mon kadhung ollè sara, Ka'. Mon pas duka, bi' sampèyan pas èlajâni, pas nyambit, pas kadhung ollè sara. Rèng binè' nè ghâlânon-ghâlânon è Bhângkalan. Padâ bân HP rosak, ro, Bu. Mon kadhung ollè sara. Onèng HP rosak. HP rè mon kadhung rosak, èpatè'è lo' matè. Èpakènè' sajân kajâ. Jhâ' bisa lakè', jhâ' kajâ, Lè'. Èkèdhing rèng matè, tolong! Nah, rè mon kadhung rosak, rè, Ka'. Bhender. Nah, rè langghi, kok. Kan rèka la torot dâremma, berarti. Rèka. Jhâ' la ka rèng binè' èdhâddhiyâghi dhâri tolang roso' sè bilu'. "Wa idza istamtamat istamta'ta wa fiha iwaja." Kalau kau mau bahagia, ketahuilah ada hal yang bengkok pada diri wanita, itu harus kau terima. Makanya rèng binè' pas ngupload status, "Wanita tidak dicipta dari tulang kepala agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Wanita tidak dicipta dari tulang kaki agar tidak diinjak oleh laki-laki. Tapi wanita dicipta dari tulang rusuk, itu pun yang kiri, karena tulang itu yang paling dekat dengan hati. Agar wanita itu dijaga dan disayangi oleh laki-laki." Nah, dâ' remma, Ka', mèreng ta'? Ih, ta' adâ', yâ. Maso', maso', èko. Sapa ajâwâb kiyu-kiyu? Allahumma sholli ala Muhammad. Bâlâ kadhung sibuk kaulâ bân ajunan. Kata Nabi Muhammad, "Kun aliman." Jadilah kau orang yang alim. Dhâddhiyâ orèng sè pènter. Dhâddhiyâ orèng sè ngartè èlmo. Tapè mon ta' bisa kaulâ bân ajunan, alèm adâ' remma jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan la padâ towa, la padâ sibuk. Manossa nè kan sanèka. Mon ghi' bâktona ngajhi, sengka sè ngajhi, yâ. Kèng kapan la dhâddhi rèng towa sanèka, Pak? Ngoca', "Engko' kasta, Na', lambâ' ta' ngajhi'i pabhendher." Ngghi, ngghi, kan sanèka biyasana, ngghi. "Ngajhi, Na', pabhendher, engko' rè kasta budhu, Cong. Kasta lambâ' ta' ngajhi'i pabhendher." Lho, lambâ' dâmma sampèyan? Lambâ' bâjâna ngajhi nakal, kapan la towa pas ngoca' kasta lambâ' ta' ngajhi'i pabhendher. Sanèka manossa nèka. Manossa nèka lakar padâ bân laguna kaka' ghulâ kassa. Kalau sudah tiada, baru terasa. Napa? Dangdut. Ma' mènta nyanyi, sampèyan mon terro nyanyi, sampèyan jhâ' ngonjhâng Kholil Yasin. Jhâ' ngonjhâng Kholil, ngonjhâng Kholili. Nah, mon juwâ', kassa' ta' ghin soro, pan dâpa' langsung, "Bawalah cintamu, berikan pada yang lain, terlanjur sakit, hati terlanjur sakit." Oh, colo' pelka. Jhâ' ghulâ ta' èberri' aèng, Ka', molaè ghellâ'. Adâ' la kennyang la'na. Enjâ' ghellâ' è dissa' ro. Èberri' tè. Bi' ghulâ nyangghu ès jeruk. Bi' ghulâ bukka' potè dâlemma. Ternyata isi itu tidak seindah. Isi itu tidak seindah badannya dia. Allah, bi' ghulâ nyangghu ès jeruk, alhamdulillah. Èberri' ès jeruk ca'na ghulâ. Pan ènom jiyâ. Iyâ, jhâ' ngarèya. Hanya ngojâna ternyata gelas sè warna konèng aèng apa ghun potè rèya. Nèka bâdâ bân na'-kana' paraban mangkèn mowana potè lè'èrra celleng rowa rèya. Iyâ, jhâ' kèng ngangghuy lulur. Potè, kan bâdâ mangkèn, ghi. Krim pagi, krim siang, krim malam, mon mellè bân lulur, pas 2 juta. Kapan tèdung, pas èangghuy lulur potè, kassa'. Lakèna tèdung kaadâ'. Pas aluluran, pas potè. Lakèna lo' tao jhâ' binèna aluluran. Karo ètèdinai ètèngalla duwâ' dâ' iyâ. Pas ètopoè bân tèmon. La marè potè, marè ètopoè tèmon, tèdung yâ dhi'eng lakèna. Tengnga malem lakèna ngejjhit mella', enjâ' alonca' ghellem cèddhingnga, "Jhârângkong!" Ngejjhit sè binè', "Apa, Ka'? Apa, Ka'?" "Jhârângkong, Lè', jhârângkong." "Kakè dimma?" "Engko' yâ è dâlem jeddhing." Èentarè bi' sè binè', kalènger polè sè lakè'. Jhâringan sè èkatako'è binèna, pas binèna sè entar, jhâringan dulur lo' ètemmo jhâ' binèna jiyâ. Atotoran ghellem bâddhâna, Bu'. Peringatan, peringatan. Mon sampèyan abâddhâna lulur, atotoran ghâllu ka sè lakè'. Nomer dua, mon abâddhâna balsem, kabâlâ ghâllu. Allah. Sè lakè' karè nyèyom marèna pas tes-ketesan samalem. Apa jhâ' panas tempa' kadhi mason? Panas bi' sè lakè' èraobi ka jeddhing. Samowa panas kabbhi samalem. Dhâddhi, buka kakak grupna kakè sampo dâ' iyâ. Dhâddhi kabâlâ, Ka', engko' kèng polana kè' cèthak ko' ngangghuy balsem, yâ, dâ' iyâ. Moro-moro pas èduli caghi', èduli caghi'. Sè lakè' nyèyom, dâ' iyâ, sè lakè' samalem. Cè', hahaha, kakè, yu. Iyâ, mon karo èlong sè teppa' ka balsem. Mon pas sampè' èlongnga. Pokok bân sapa èkeppaè. Allahumma sholli ala Muhammad. Kun aliman, jadilah kau orang alim. Ngèdhing kaulâ mon bâdâ. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Ente mon dâ' iyâ foto, yâ. Yâ, rèpot, Bu, kaulâ toju' yâ dâ' tho, dâ' iyâ lesso. Nyandher, èlang. Mon kabudi dâ' iyâ kaulâ soko ngambâng. Enga' kuntilanak. Yâ, enjâ' kodhu nakan ngartè mon sè ceramah nè' kènè' bherri' korsi bâgdheng seddheng ru, dè. Allah, lorbo. Ca' ghellâ'. Mara mon nemmo orèng ruwet dâ' iyâ dinna' rèya. Hah? Manjheng. Èkala'a manjheng, Lè'. Bâh, bânnè sè ceramah maksodda, sè ceramah rèya. Ih, kamu gitu, ah. Aku kan malu. Allahumma sholli ala Muhammad. Tung, kèngaè, kun aliman. Kalau bisa jadi orang alim, jadilah orang yang alim. Karena orèng alim nèka, napa-napa polè èlmona sampè' èamallaghi, ta' èamallaghi pagghun molja. Dhâddhi èlmo pagghun dârâjhâddhâ tèngghi mongghu ajunanèpon Ghustè. Kalau tidak bisa, mon ta' bisa dhâddhi orèng alim, au muta'alliman. Kenapa? Oh. Nang sapa minta alè' juga kan? Bânnè balona sè paka bâbâ, sampèyan paka attas dâ' iyâ ma' lè padâ. Leburan mon manjheng, ghi. Opan manjheng ka sè lebur sampèyan? Oh, ya kor la tao. Kalau tidak bisa menjadi orang yang alim, au muta'alliman, jadilah orang yang belajar. Ajhâr. Carana cem-macem. Lebbi mangkèn sudah canggih teknologi. Ajhâr nèka bisa ngangghuy HP. Bisa mangkèn. Tapè ca'na sapa molaè lagghu' HP pas mokka'a hadis. Ta' kèra palèng mokka' WA bân Facebook. Èngghi napa èngghi? Makè la nèka bâdâ hadis, makè bâdâ Qur'anna ghulâ ta' toman mangghi, makè mangghiyâ jhârâng, palèng sè èbuttung. Sè pas mokka' HP sè èbâca Qur'an, palèng sè èbâca WA, sè èbâca Facebook, sè èbukka' YouTube. Èngghi? Èngghi. Napa-napa polè mangkèn nèka, hadirin. Zaman sudah merata masalah IT. Ghulâ ngabâlâ man ka'dimman. Mon mangkèn na'-kana' kènè' nèka lebur HP, dhân ghulâ ta' nyala'aghi na'-kana'. Apa napa sebab? Karena mangkèn nèka man ka'dimman sudah mewabah nèka. Andi' ana' omor 2 taon, andi' ana' omor 3 taon, embu'ung atana'a, embu'ung abâ'-kombâ'â. Ko' ana' ngaganggu, ana' èpatoro' ka YouTube. Adâ' mandellik dâ' mangkè 3 jam. Èngghi kan? Belajar itu banyak caranya. Bisa kalabân entar ka pangajiân, nga' mangkèn ajunan. Molaè ghellâ' adântè', bhender? Adântè' sampè' jhâ' mangkèn. Napa tojjhuna? Empèyan nèka tojjhuna ngajhiyâ. Meskipun tentu tidak sama antara sampèyan sè ajhâr mangkèn bân sè ajhâr bân sè kènè' nèka ta' padâ. At-ta'allum fis sighar kan naqsi 'alal hajar, wat ta'allum fil kibar kan naqsi 'alal ma'. Nèka dhâbuna Sayyidina Ali, bi'na si Daria lambâ' pas èartè'è, "Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas. Belajar setelah dewasa laksana mengukir di atas." Mon ghi' kènè' nèka ngajhâri padâ bân bâto ka sè èlukis, malarat, ta' lem ngartè, kèng mon kadhung cekka' sampè' towa ta' kèra kaloppaè. Bhender? Alif tadâ' nattona, ba sèttong è bâbâ. Alif padâ kotona, ba tèdung è sabâ. Malarat mon ghi' kènè' ngajhâr nèka. Èngghi, malarat kan, ghi? Kèng mon kadhung na'-kana' kènè' nèka onèng, mon kadhung cekka' makè sampè' towa ta' kèra èlang. Mangkana, metode yang paling dekat dengan cepat untuk masuk kepada anak-anak itu dengan cara bernyanyi. Karena anak-anak nèka belajar harus dengan bahagia dan gembira. Mangkana sampèyan jhâ' ghetton, mon ngajhâri na'-kana' kènè' bânnè. Nabi Muhammad jiyâ, Cong, andi' rèng seppo nyamana Sayyid Abdullah. La Sayyid Abdullah jiyâ rajina nyamana Siti Aminah. Siti Aminah bân Sayyid Abdullah akabin andi' pottra nyama, bânnè sanèka ngajhâr na'-kana' kènè'. Abdullah nama. Nah, jhâ' makè embu' ngapal kèya. Aminah. Abdul Muttalib. Abu Thalib. Khadijah. Fatimah, semua dari Quraisy, itulah kisah yang penuh, yang penuh. Tepuk tangan untuk TK Al-Khosyiah. Alhamdulillah, TK-na wa-towa. Kaulâ mon soro ngajhâr, tandhâ' tako' sarong ètajâ'. Ngajhâri na'-kana' kènè' pastè lagu. Anapa mè' lagu? Anak-anak itu cara belajarnya harus gembira. Mon ngangghuy lagu, na'-kana' pastè cekka', pastè apal. Jelas? Mon la kadhung apal ghi' kènè', sampè' towa nèka paghun èkaènga'è. Mangkana dhân kaulâ lambâ' toman ajhâr lagu ghi' kènè', sampè' mangkèn kaulâ paghun apal. Satu, satu, aku cinta Allah. Dua, dua, cinta Rasulullah. Tiga, tiga, cinta ibu bapak. Satu, dua, tiga, jalan masuk surga. Lambâ' taon 95. Taon 2020, yâ bâ' bi' na'-kana'. Satu, satu, ayah tutup pintu. Dua, dua, ayah padamkan lampu. Tiga, tiga, ibu buka baju. Èterrossaghi bi' sè kènè'an. Satu, dua, tiga, punya adik Bayu. Nah, coba sampean perhatikan, pasti untuk anak-anak itu pasti menggunakan lagu namanya. Yang kita pakai nazom, bahasana nazom. Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani. Ana mè' laguwaghi, mon laguwaghi apal. Fi'lun tsulatsiyun idza yujarradu, abwabuha sittun kama satusradu, fal ainu in tuftah bimadin faksiri, au dhammu au faftah laha in ghabiri, wa in tudamma fadhmuman hafi, au tankasir faftah wa kasran ihi. Mè' apal sampè' towa. Lambâ' ghi' kènè' nèka èbâca. Cekka' sampè' towa ta' kèra èlang. Kellas 3, kellas 4. Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Rèng ibadah, ibadah tadâ' èlmona. Karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Kellas 6. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki. Ahmadu Rabbillaha khaira maliki, musalliyan 'alan nabil mustafa, wa alihil mustakmilina syarafa. Ma' apal kabbhi na'-kana' nèka. Gara-gara nabi na'-kana' nèka ghi' kènè' ngèbâca, mon ghi' kènè' nèka cekka' sampè' towa nèka pagghun. Makanya hati-hati, metode kita mengajari anak-anak membaca, karena na'-kana' èajhâri maca ghi' kènè' nèka sampè' towa nèka pagghun. Coba sampèyan sè ngajhâri na'-kana', abhâjâng, "Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Tèngghu pan tokang ngajhi, ghu ta' cekka' laguna jâ. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jâ lagu Cèna, Bu. Rèng lèbât nyambit, "Hayyai." Ma' cekka' ngajhâri sanèka, sè èajhâri lambâ' dâ' adâ' duwâna bhâjâng laguna nga' nèka. Makana mon ngajhâri bâgi kènè' nèka sampèyan palaèn. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati. Mon laghi kènè' èajhâri sanèka sampè' towa nèka cekka'. Mon ngaghi buru. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Lè'bi-lè'bi cong lilingngè sancang. Iyâ kan ca'na jiyâ mon rè. Kan bânnya' rè ngajhi sanèka ghi. Bânnya', tapè bânnè kanto nèka sè bânnya' ka tèmor. Dâ' tèmor Mekkasân. Oh, kanto. Kanto tèmor Mekkasân. Oh, iyâ berarti dinna' jiyâ, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Kun aliman, jadilah orang yang alim, au muta'alliman, kalau tidak bisa menjadi orang alim, au muta'alliman, jadilah orang yang belajar. Ajhâr, pon. Meskipun ajhâr sampèyan ta' padâ bân na'-kana' kènè', na'-kana' kènè' padâ bân ngokèr bâto, malarat, kèng mon kodhung cekka' sampè' towa nèka pagghun ta' èkaloppaè. Ghulâ bân ajunan seppo-seppo, padâ bân ngokèr aèng, kowa, ghâmpang, kèng pan marè èokèr aèng arata polè, èlang tadâ' lampadhâ. Sampèyan ngajhi mangkèn nèka. Sampèyan ngajhi mangkèn, èterrangngaghi bi' ghulâ. Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban, wa la takun khamisan fatahlak. Kobâlâ. Bâdâ lèma'. Dhâddhi orèng alèm, mon ta' bisa sampèyan ajhâr, mon ta' bisa sampèyan ngèdingngaghi, mon ta' bisa ngèdingngaghi sampèyan lebur, jhâ' dhâddhi sè nomer lèma', dhu-meddhu. Èkabâlâ lèma' nèka apal kabbhi, dhu, Pak, karo matèyaghi. Apa ghellâ' rowa, Bu? Èngghi. Ta' kèra apal. Èkèng mon lagu, ghulâ kèng, èmbimbing. Pèpè kalompang, bibir jeruk saloni, mon lakèna ta' cakang, jhâ' ghellem èkelloni. Wah, jhâ' ghellâ' lo' tao kakè. Marè lakè. Andi' lakè kakè. Iyâ tokang, Bun. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau tidak bisa belajar, dhâddhi orèng alèm la ta' bisa, pon. La kadhung lambat ghulâ bân sampèyan. Ngajhi ghulâ bân sampèyan sibuk ta' sempat, pon. Yang nomor tiga, au mustami'an. Torè, mèrengngaghi, mon bâdâ kabhâghusân, mèrengngaghi. Ghulâ bân ajunan, mangkèn mèrengngaghi nèka ghâmpang, lo, Bu. HP-na sabâ', sampèyan mèrengngaghi kabhâghusân, mèrengngaghi èlmo. Sampèyan ta' kodhu nèngalè mangkèn nèka. Sampèyan sè èkasokanè kèyaè pasèra. La papettè' YouTube-a, sambi ra-kora, sambi kèdingngaghi. Mè' pola kalabân mèrengngaghi èlmo kaulâ bân ajunan ollè barokana èlmo, sehingga barokana èlmo nèka adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan salamet bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Amin. Barokah, Bu, mangkana barokah nèka sè èkapenting. Napa barokah nèka? Barokah nèka ca'èpon ulama, jundun khafiyun min junudillah. Yang dinamakan barokah itu jundun, tentara. Seperti apa tentara itu? Khafiyun, samar. Min junudillah, dari pan-bârâmpan tentarana Allah. Yursiluha liman yasha. Tentara nèka bi' Allah èleppas, èbâghi dâ' ka orèng sè èkasokanè Allah. Wa idza hallat fil mali aktsarathu. Tentara nèka mon teppa' ka dhunnya, dhunnya nèka ghu ta' pas sajân bânnya'. Amin. Dâ' remma sè koca' dhunnya mon teppanè barokah jân bânnya'? Dhunnya koca' jân bânnya' èteppanè barokah nèka bânnè pèssè 100, mon èteppanè barokah pas dhâddhi 100, sajuta bânnè. Bânnya' dhiddhi'eng dhunnya nèka ghulâ serrèng madâpa' setiap pangajiân. Bânnè pèssèna sajân bânnya', tapè sè koca' dhunnya barokah nèka, dhunnya nèka rassana cokop meskipun dhiddhi'. Nèka sè malarat. Dhunnya nèka makè dhiddhi' mon cokop, soghi sampèyan. Bânnya' kèng mon korang, mèskèn sampèyan. Pèssè nèka bânnya' bân dhiddhi' bânnè tergantung pèssèna, tergantung atèna ghulâ bân sampèyan. Dhâddhi pèssèna pagghun bisa dhâddhi jân bânnya' mon atèna nèka narèma ka Allah. Conto, conto, conto. Ghulâ aberri' obâng ka pottrana sampèyan 5.000. Kejjhâ' bân bhunga pottrana sampèyan mon èberri' 5.000, ta' ènggi? Aca'-lonca', "Pentol, horè pentol." Empèyan embu'eng bi' ghulâ èberri' pèssè 5.000. Kan ta' bhunga, kan? Ta' bhunga. Ta' bhunga, Bu', mon karo nèng 5.000, Bu'. Pottrana sampèyan aca'-lonca' dâgâ aget-joget èberri' 5.000. Sampèyan èberri' 5.000, bhunten ta' pas bhunga. Napa bhidhâna? 5.000-na padâ, pèssèna padâ, fungsina padâ. 5.000 sè èbâghi ka embu'eng èkabelli pentol ollè lèma'. 5.000 sè èbâghi ka pottrana èkabelli pentol padâ ollè lèma'. Anapa ana'na sampèyan nèka mè' bhunga, sè embu'eng mè' ta' bhunga? Sèttong. Ternyata ka ana' 5.000 nèka rajâ nilaiya, sementara ka embu' dhiddhi' nilaiya. Ternyata rajâ bân dhiddhi' nilai bânnè dâri pèssèna, tergantung atè kaulâ bân ajunan sè anilai. Jelas? Pèssèna 5.000, kèng ka sèttongnga rajâ, sèttongnga kènè'. Dhâddhi orèng nèka napa cang pembandingnga? Kaulâ toman apolong bân orèng seppo, omor 70, pas atanya, "Omor bârâmpa, Dârâ?" "Kaulâ omor 36." "Pora Allah, ghi' cè' ngodâna, Dârâ." Bi' kaulâ jâwâb, "Èngghi, kaulâ mon apolong bân sè omor 70, kaulâ ngodâ. Kèng mon apolong bân sè omor 15, kaulâ towa." Ternyata towa bân ngodâna kaulâ bânnè tergantung omor, tergantung sèra bhârengnga kaulâ. Jelas? Kaulâ bisa abâ-obâ. Mon apolong bân sè towa kaulâ ngodâ, mon apolong bân sè ngodâ kaulâ towa. Kaulâ mon apolong bân sè jhubâ', ghântheng. Mon apolong bân sè ghântheng, padâ. Sapa ngoca' jhubâ' ghi' bhuru jâ? Sè kemma sè ngoca' ghi' bhuru jâ? La haula wala quwwata illa billah. Pa' ta' parasaan sakalè kakè, Bu. Cè' la padâ engko' bâdâ dinna' pas ngoca'. Ju, ya Allah. Ta' langkong pamolèyaghi kadâ' panitia nèka. Sebel deh. Hah? Iyâ dâ' iyâ, bhâi, Bu. Oh, iyâ dâ' iyâ, bhâi. Kèna kok, iyâ, ta' ambuwâ kok, hadirin hadirat muslimin muslimat, dâ' iyâ, dâ'. Oh, teppa' karè ngapa dinna' rèya? Kita lanjut setelah yang mau lewat berikut ini. Jhâ' cè' kajâna jhubâ'. Allah, jhâ' jur-jujur, Bu. Mon tempona anganga jhâ' foto. Ajâ sampè' kiamat ollèna anganga tok, hapus jâ. Ayo. Sènga' akemmè kakè lè. Nah, laju kemmè la. Sapa sè mènta India ghi'? Mè' ètemmo jhâ' ponakanna Shah Rukh Khan, Bapak Ibu. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, Pak, Acerrèng pani. Anja' sih. Mon ètegghu' cèthak acerrèng ghi' pon. Arè soro molè kadâ' duwâ' rè, Ka', rè. Molè, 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 molè. Molè. Hah? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ternyata hadirin, dhunnya nèka bânnya', dhunnya nèka dhiddhi', pèssè nèka bânnya', pèssè nèka dhiddhi', bânnè tergantung dhâri pèssèna, tapè tergantung barokana pèssèna. Dhâddhi pèssè 5.000, èkaandi' bi' na'-kana' kènè', bhunga, apa-napa? Cokop ampon rassana. Sè towa, ta' bhunga, anapa? Korang rassana. Ternyata bânnya' dhiddhi'na pèssè nèka tergantung atèna sè narèma. Sehingga pantes Kanjeng Nabi adhâbu, "Laisal ghina ghinal mal, walakinnal ghina ghinan nafs." Orèng soghi nèka bânnè orèng sè bânnya' pèssèna, tapè orèng soghi nèka orèng sè atèna cokop. Makè andi' dhing-dhiddhi' mon cokop, sampèyan bhunga. Dhiddhi' kèng aromasa cokop, empèyan bhâkal tennang. Andi' bânnya' kèng sampèyan ghi' korang, empèyan ta' kèra ngèdhâ tèdung bi' sè kèr-pèkkèran sè ghi' ta' èkollè jhuwâ, sè bâdâ ta' èghâressa jhâ' nè'mat. Andi' mobil duwâ', kèng ghi' korang. Ruwet bi' sè mèkkèr mobil sè è lowar, sè bâdâ ta' èghâressa. Sè tadâ' èpènta. Allahumma Pajero, ya Allah. Ngamèn, ya, kok. Èngghi, mon pas èdu'aaghi andi' Pajero kabbhi nèka sapa sè nyopir? Macet. Bukan èngghi. Tinggal makè ta' andi' mobil kabbhi, sè penting nompa' kabbhi, èngghi. Mobil nèka bânnè penting andi', sè penting, makè andi' mon ta' nompa'. Cina makè ta' andi' kor nompa' malolo. Mobil. Bâdâ orèng soghi, Bu. Mobilla lèma', kèng orèng aghâlânon, setruk. Kursi roda sè ètompa'. Ka mobilla ta' terros. Empèyan ta' andi' mobil, kèng marghâna sehat, bân ka pangajiân nompa' mobil. Bhender? Jembhâr bhunga, bâdâ orèng soghi andi' Alphard. Kèng sè andi' Alphard andi' panyakèt. Panyakèt bânnè panyakèt rajâ. Bi' dun-budun duwâ'. Bengkong sè kanan dun-budun, sè kacèr dun-budun. Nompa' Alphard jhâ' bân teppa' jheglungan. Aduh, aduh, aduh. Sè ètompa' Alphard tapè orèngnga aserro. Sampèyan nompa' ekko lèng-kodhèng L300, Jo. Makè èterro klantar, klantar. Ma' bhunga sampèyan, ma' jembhâr. Ternyata samporna nèka bânnè bâdâ è dhunnya bânnya' è mobil ghântheng, tapè bâdâ è bhâdhân sè sehat. Bhender? Mon bhâdhân sehat, jhâ' makè ko' gherrâng nyaman, Bu. Kèng mon sakè', jhâ' makè èberri' jhuko' ajâm ta' endâ'. Èberri' ko' sapè ta' ghellem, bhender? Empèyan mon tempona sakè', ro, bi' sè lakè' èbâr-patabâr, apa sè ta' èpatabâr, jhâ' adâ' ghellem. Mara, Lè', kakè saarè ta' ngakan, mara ngakan, yâ. Terro apa? Ko' ajâm? Enjâ'. Ko' sapè? Ka, enjâ'. Kan dâ' iyâ biyasana kakè mon sakè'. Rawon? Enjâ'. Soto? Enjâ'. Nasi padang? Enjâ'. Lalapan? Ih, enjâ'. Pecel? Iyâ. Bâh, nasi pecel maksudnya. Bâh, kan bâdâ nasi pecel, kan? Wuh, pentong sakalè, bi' ko' ta' bettah ko' cara Madinah rèya. Kodhu pa' karè ngapa rè? Ta' langkong, Ka', mon ngonjhâng ghulâ polè ghulâ, ghu jhâ' bâgintar jhughâ. Dhâ'ârâ nyaman, dhâ'ârâ nyaman. Kèng mon sakè', adâ' dhâ'ârâ nyaman mon èkakan bi' orèng sakè'. Makè ko' sapè paè'. Èngghi. Ternyata nyaman nèka bânnè bâdâ è dhâ'ârân, tapè bâdâ è sèhatta bhâdhân. Èngghi. Kèng mon das-bârâs makè ko' gherrâng, ya Allah. Walau makan sederhana, ikan asin sambal lala. Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal istri punya tiga. Satu single, satu janda. Itu sehat atas bawah. Cihuy. Arè pamolè kèya, arè. Nèka pamolè nèka. Molè. Molè. Abâ' kèthèk èsoro molè, rè. Molè napa enten? Apa enten nèko? Mon sampèyan ta' molè, ghulâ sè molè. Tèngghâl ghulâ sè pamarè itu ka sampèyan. Bâri'ân pèssè 2000. Arapa, Yu? Ikala karè kabellâ 2000 ghi' buru. Zaman lambâ', torè zaman lambâ', zaman kona. Pèssè nèka malarat lambâ'. Kèng pèssè nèka mon kadhung èkollè, abit sè tadâ'â. Èngghi. Makana ca'na rèng kona pakoca' berkat dhunnya. Dhunnya berkat, serra. Kanca ghulâ nèka lambâ' mon andi' pèssè. Bânnè dumpit, èbâ ghellem koca dhi. Binè' ngangghuy kanthongan ro, pas ètadhi' ètajâ' pas sekken. Gulung, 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 pas. Mon la maso' dâ' enna' rè aman. Makè copet alèng-lèng bâriyâ lo' dhâddhi sè ngala'a. Oh, ghi' ta' molè, ya. Barokah lambâ' nèko. Mangkana anyo'on ka Allah barokah. Qalilul mal ma'al barakah khairun min katsirihi ma'al halakah. Dhiddhi' dhunnyana kèng mon abhâreng barokah, lebbi bhâghus ètèmbhâng bânnya' tapè ngèbâ calaka. Amin. Allah. Mon è attas ngaraceng dâ' è bâbâ noro'aghi, Bu. È attas la aghujeng dâ' pas malèca' mamatè, ben. Iyâ, maksod tetep lo amin dâ' ro lo. Arapa jâ' amin? Kasep. Ghellâ' ta' nyampe. Oh, mayu molè. Kemma lobângnga. Ora. Iyâ, bâri' nyangghu ta' 3 jam ka Bangkalan. Coba sè nyoro sè omor 20 taon, haram ngèdhep kok. Sè nyoro omor 50 ta' langkong bi' èngghi. Pon, dhâddhi barokah nèka mon teppa' ka dhunnya, dhunnya nèka dhâddhi bânnya'. Èbâlina polè, sè èkoca' bânnya' nèka bânnè kodhu dhunnyana atamba, tapè atèna bi' Allah èpanarèma. Sehingga makè dhunnyana pagghun, jembhâr bhunga. Nèka barokah nyamana. Dhiddhi' tapè serra'. Wa idza hallat fil walad. Mon barokah nèka sè aropa tantarana Allah nèka teppa' dâ' ka ana', aslahathu, ana' nèka bi' Allah pas èpadhâddhi ana' sè bhâghus. Amin. Nèka barokah nyamana. Dhâddhi ana' barokah nèka ana' sè bhâghus, ana' sè saè, ana' sè soleh, ana' sè ibadah nèka barokah. Amin. Allahumma. Ana' tor kadhâng hadirin. Orèng ngartè barokah nèka cem-macem. Mon bâdâ orèng ambu di pondhuk, ambu di madrasah, usaha, pas sukses jâ' pèssèna. Orèng pas ngoca', "Mon ana' mangemmat jâ' ollè barokah, ollè barokahna pondhuk." Mayu temmo, juwâ pas soghi. Mon soghi jâ' bânnè barokah. Mon alumni pesantren, alumni pondhuk pan soghi èangghep barokah, mon sè malarat nyangghuwi kennèng bâlâ dhiyâ. Bânnè barokah nèka aslahathu. Orèng nè mon teppa'na barokah, orèng nèka pas bhâghus, ibadah ka Allah sajân semma'. Ka Allah dhâddhi lan-jhâlân, tapè alako dhusa sajân tako'. Mandhâr teppa'a ka potra-potrana ajunan sè bâdâ è MDT Al-Khosi'ah. Amin. Allahumma amin. Allahumma kun aliman. Jadilah orang yang alim. Kalau tidak bisa, au muta'alliman, dhâddhi orèng sè ngajhi, neggu' kètab. Ta' sempat sè neggu' kètab, au mustami'an, mustami' lah. Dhâddhi panjhennengngan nè. La taktubu harfan wa la tamassu qalaman. Tèngghâl ta' osa neggu' pen, ta' osa neggu' kètab, kèng mèrengngaghi nganèka nè, dhusana sampèyan èsapora kabbhi bi' Allah. Apa napa? Ahubungan bân ilmu. Wa kullu ma yata'allaqu bil ilmi syarif, syarifun indallah. Mon la hubungan kalabân ilmu sè molja, molja mongghu Allah. Mèrengngaghi ta' bisa, ta' sempat sè entar ka pangajiân, au muhibban, palebur dâ' ka kiyaè, palebur dâ' ka ulama, palebur dâ' ka orèng-orèng sè andi' ilmu, palebur. Mon ta' bisa, wala takun khamisan, jhâ' dhâddhi sè nomer lèma'. Dâ' remma, sala ta' nolongè parjuwangan, kiyaè èkamoso. Sala ta' nolongè pondhuk, kiyaè èkabâji'i. Bâdâ? Bâdâ? Bâdâ. Biyasa napa-napa polè kiyaè. Ta' èkabâji'na jhâ' Kanjeng Nabi èkabâji'i orèng, ghi. Nèka parjuwangan. Kèng, torè jhâ' sampè' ka ghulâ bân ajunan sè bâji' dâ' ka pendidikan nèka. Ma'lè ta' ghulâ panjhennengngan dhâddhi orèng calaka, hadirin. Dhâr salamet kabbhi. Dhâr bhâjjhrâ kabbhi. Dhâr salamet kabbhi. Pottrana ajunan sè bâdâ kanto èlmona dhâr manfaata. Èlmona dhâr barokah. Dhâr dhâddhi na' poto solihin solihat. Macellep ka rèng seppona è dhunnya kantos ka akhèrat. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin sholihah wa ila jami'i ma nawaina ala anna Allah an yaqdi lahum min hawaij dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Sè ka'dinto. Wah, boh. Sajjhâm. Cè' kala-kala, engko' maghi ghântheng ta' bhughâng. Kèra cang bibi' jhubâ'. Ca' ghellâ'. Pon. Mon sè bâdâ pa' bâdâ bhender asli fadl dâri Allah. Mon bâdâ sala, murni karna ghulâ budhu ghulâ ènthèng. Sapora'aghi, ghi. Jhâr tapangghiyâ polè. Mandhâr bi' Allah dhâddhiyâ orèng sè padâ apolong sampè' ka akhèrat. Mon sampèyan salamet, Kholil Yasin tadâ', sarèyaghi kalowar. Mon Kholil Yasin salamet, sampèyan tadâ', sampèyan èsarèya bi' ghulâ. Mon padâ ta' salamet, padâ jhâ' jhung rè-sarèyan. Mon padâ ta' salamet, kèng mandhâr padâ salamet. Amin. Allahumma amin. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila di lalangon ada janda pirang, saya mau menikah lagi. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian dong. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Kèyaè bânnya' nè. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم، فأفض علينا ببركاته لباس العز والتكريم، وأسكنا بجواره في دار النعيم، ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم أدخلنا الجنة مع النبي، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، وارحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وطلاب MDT الخاشعة. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واختمنا وجميع الحاضرين بحسن الخاتمة، ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا بقول لا إله إلا الله. اللهم ارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور، فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. يا مهيمن يا سلام، سلمنا. بالنبي وبأم المؤمنين. الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.